Muireann agus is scríbhneoir mé. Hi, I'm Muireann and I'm a writer. And I wrote this book, an leabhar seo, Scúnc agus Muirín. Now, we all can guess what skunk means as Béarla in English. It's a skunk. But what is a smúirín? Well, smoor is this. Yeah, a sniff. And a smúirín? A little sniff. And this is Skunk's special friend, Smúirín, or Sniffy, or Little Sniff, whatever you like to call him. And he's a special toy who has a special smell. Some people have these things that they like to smell when they're tired or worried or just feel like something comforting, like maybe a teddy with a special smell, or maybe an old t-shirt or blanket or a rag, or another little teddy, oh hello, or a, who put this in here? A sock? I'm not sure about that one. But a smúirín can be anything. And a smúirín is a very special thing with a very special smell. Now, I didn't write this book all on my own. I wrote the words, and my good friend Paddy, well, he did the drawings. Hi there, I'm Paddy Donnelly and I'm the illustrator of Skunk agus Smúirín, which means I had the really fun job of telling the story through the pictures. In our house, we also have a smúirín. My baby boy has this one. It's a sort of cross between a rhinoceros and a stingray or something. But he really loves it, loves to go to sleep with it at night, and especially loves the smell of it. What I thought would be a really fun idea is if Muireann would read the story of Skunk agus Smúirín, and at the same time I would do an illustration from the book. But why don't you grab a pencil and paper and draw along with me while Muireann reads the story. That's a great idea, Paddy. I'll read and you guys can draw along. Have you got a pencil and piece of paper? Peann luaidhe agus píosa páipéir? Well, táimid réidh mar sin, ar aghaidh linn. Seo Scúnc agus Smúirín. Is mise Scúnc agus seo é Smúirín. Gráín, gráín. Sin mise agus Smúirín. Fadó nuair a bhí mise i mo scúncín óg, tháinig Mamaí ar Smúirín lá agus í ag spaisteoireacht. Thug sí abhaile chugamsa é. Where did Mama find him? Istigh sa bhruscar, in the rubbish! Och, go bhfóire Dia orainn. Táimid le chéile ó shin. Ag spraoi, ag siúl, ag ithe, ag ní, agus gach oíche is mé ag dul a luí. Uaireanta téann Smúirín amú. Faoi mo philiúr. Amuigh sa pháirc. Faoi mo leaba. Can you see him? Uair amháin bhí sé istigh sa bhosca brúscair fiú! Och! Ach bíonn Mamaí i gcónaí ann chun cabhrú liom, agus is maith sin mar. Ní maith liomsa dul áit ar bith gan Smúirín. Níl éinne cosúil le Smúirín mar tá boladh speisialta uaidh. Ooh, boladh speisialta, a special smell. Le smúr amháin ó mo Smúirín bíonn gach rud ceart go leor. Ah. Níl éinne ar domhan níos fearr ná Smúirín. Ach lá amháin, áfach, chuaigh Smúirín amú. Amú? He went missing. Ní raibh sé faoi mo philiúr, he wasn't under my pillow. Ní raibh sé amuigh sa pháirc, he wasn't out in the park. Ní raibh sé faoi mo leaba fiú. Hm, ná sa bhosca brúscair fiú. Hm, cá raibh Smúirín? Diddle-la-la! Cá raibh sé? Any guesses? Uh-oh, istigh sa mheaisín níocháin a bhí sé! Agus ní maith le Smúirín a bheith fliuch. Mm-mm-mm, cad a dhéanfaimid? Ach bíonn Mamaí i gcónaí ann chun cabhrú. Shábháil sise ón meaisín é. Smúirín bocht, crochfaimid amach ar an líne thú. Ach nuair a bhí Smúirín tirim arís, when he was dry, bhí rud éigin difriúil faoi. Barróg mhór agus smúr, smúr, smúr agus, ó whoa! Bhí boladh speisialta Smúirín imithe. Dun-dun-dun! boladh speisialta atá ó Smúirín? arsa Mamaí. Boladh brocailí? Mmm! Boladh císte líomóide? Ooh! Boladh deas oinniúin? Mmm! Nó boladh álainn cáise? Mmm! Bholaigh mé de gach rud timpeall. Smúr, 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 smúr eile, agus smúr mór. Ach faraor, ní raibh boladh speisialta Smúirín le fáil ó rud ar bith. Is ní raibh Mamaí in ann cabhrú. Bhí boladh speisialta Smúirín imithe go deo. Whoa! Á, agus tá Skunk ag caoineadh, smúr, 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 deor, deor, deor. Ach bíonn Mamaí i gcónaí ann chun cabhrú liom. Éist anois, ar sise. Beidh gach rud ceart go leor. Barróg mhór agus smúr, smúr, smúr agus. Fan go fóill! Cad é an boladh sin? Boladh speisialta álainn, díreach ar nós boladh Smúirín. Ag teacht ó Mhamaí atá sé! An uaitse, an uaitse a fuair Smúirín a bholadh speisialta, a Mhamaí? Is uaim go cinnte, arsa Mamaí. Tugaimse barróg do Smúirín gach oíche mar go dtugann Smúirín aire duitse. Ó! Cad a dhéanfaimid le Smúirín mar sin? Gráín mór ó Mhamaí domsa agus gráín mór eile do Smúirín. Barróg mhór agus smúr ollmhór! Mmm! Mar dá fheabhas é Smúirín, níl éinne ar domhan níos fearr ná Mamaí. Agus sin deireadh an scéil. Ar thaitin sé libh? I'm really excited to see the pictures that you drew. Ar tharraing sibhse pictiúirí? We'd love to see the pictures that you've drawn. Ba bhreá linn bhur bpictiúirí a fheiscint. Cuir ceist ar duine fásta cabhrú leat iad a roinnt linn. Ask a grown-up to help you share them with us.